Dai posing balidu art development yang kai prosu no ani oroni bithi roksai to borok ta hamnai tongko kai tini je bicara ra hamai tongkai tini medium rogon ko joton hamnai ro onur kai medium rogon sawi nung kise hasal borok bithi ro doctor sawi bithi hamya rong tongo borok karoni onbe ko mayang tongka kaka anapin no medium rogon sawi saka anoro jahate no bithi medium ruwe na bithi prosa khai jadi khanye baganya angtini medium le ringai chawo jedo doctor thangi hamya li ji ro usu pungui jadi kas 7 post tong tomato bithi hamya tong kai angba juju khaji yang posing palidum mandai posing palita develop khaji kani bung kai to mon depuma posing palidum no angba juju kani ya kolomoro jadi khanye kai norong manai o kolomor kani kolomor 8198269913 kolomor kol kake ang bai jugu kai manai besok bisirong kana nang je tabo ang kada 20 bosorong kana angau kusumani pitino prosa khai tongmani kake miyang median baroga anti sere jaga mane buisakata no media oti sairdi buisaimanan nei buisakata ano median baroga tiserde nono saimana sinungana erperni no bote prosangana nei buibo hamana saimana bahok onek borong ham rugi tongbai tabu bisingo hamyang tongbayo karena medium le rungbe no prosa khairi ni sakaka te medium le rungbe tini opongno prosa makai gelu korono tam kok sarfinai lukorongko judi no borok judi hamyang tongaka rugi tongaka doctor sai hamyang tongaka angbe kerungbi angani biti sai nyadi manaman nang sai nyakeng kai 2-3 ta sakakai ni rugi hangbakai nang no prosa kanyan bungo okay o bithi ni kono red dog datong bithi red tonggo ekta dibia o dibia kaisakai 500 টাকা in cross tongoro 700 টাকা pundok antai 200 টাকা consider already bithi pajak tonggo company bisungo ang 200 টাকা kom kanya 500 টাকা red kai ang tonggo nijin yagni sinama ba ni yang sama ba mani cross tonggo mani bonaji bu tonggo ga posuri dugan go mani tonggo bonaji be posuri na bithi to taksak পর্যন্ত খরক বসে রোগ হাম kana tapso laka prai ani yakte ki thangoi 200 jona moton hamjak tong kol kiri clear ong sungai kai 100 jona sai clear kai abo to borok phaya bala asak ngota kai ang khata list kai nar tonwo ka khata list kai nar tong ka khata list jong bonti phona hamsu ka ni biti talangai to prosun tong ka bon kai je hamui iri tu khajani no biti talangai jong to ham ka ni sawoi borong ta kai bung kai bakso khaya ta ke bakso khanya ke khaya ke tabok bithi ke koi doron 3 dorone na 3 dorone bithi tongo rugi sarai rok judi saba kuchu khajung doka doctor bithi che phaluk chu judi hami doka asrai be normal ka che tongo ga rugi paji hoi kamang tonga boyas ni onujai ekta boyas ni onujai rugi sinko bithi toiri khai kai boromon ko ka teb kam ke kemon ki roke sanamja boyas ni onujai bithi tongo je bisi sas kos tong toka kusu bi bisi bari toka amon ka power roi ang samu chong bithi sa quality samjak kan yaku manai ka judin bini lukini blokhon naye tebang bono kam kai naye bini sari naye o bithi baingi ang ka te ka si bithi roi matlang nai apa power bisi kom tu lumbar ek lumbar abo ka bithi sana ni ka kuno titung ya ek matra pasina ka wahan thongni jinis ka phanto motok jinis ab gi pai ta ka amne kisama pasinai ke titung do kiche behar makanya kaya abo wahan jinis ke main bondok tai onyo jinis songa so pun pasina nai emne bithi samane koidin pore rok hamna emne bithi em to ekta dibetlang ke bosa ke pai sine bini rugi kesam kotal ka ke doti ne yakri ro rugi to ka 10 bosor 20 bosor ke kisa liar nai hamna ne to ke bini rugi komisi mathang nai bakso bakso to tabuk to masing ni season jotong kusuk kong rengi jo abo ka datin hamnai na datin ham thang nai apre abo wa ka kono side effect ro to abo kono side effect ri kono abo se joton sai mano joton abo ayurvedic na ayurvedic